கொல்லம் கோரட்டில வேலை கூடுங்கி குப்பரை தள்ளடியாம் பழைய ஒரே ஒலே. வணக்கம்ங்க, என் பேர் கீதாங்க, கோயில்வெளிங்கிற ஊரில் இருக்கிறேங்க. நான் படித்ததெல்லாம் பட்டணத்துலேங்க, கல்யாணம் பண்ணி கொடுத்தது விவசாய குடும்பங்க. நான் சின்ன பிள்ளையா இருக்கிறப்பங்க வெளியிலலாம் போய் விளையாடுவேங்க, ரோட்லலாம் போய் விளையாடுவோங்க. சூடுங்கிறதே தெரியாதுங்க, ஆனால் இப்போல்லாம் வெளியிலே வர முடியலைங்க, பயங்கரம் சூடுங்க. சூடு வெயில் சுட்டரிக்குதுங்க. நாங்கள் விவசாய குடும்பம் வச்சா வெளியிலேயே தான் வேலைங்க, எங்களுக்கு வெளியிலேயே வர முடியலைங்க. ரொம்ப மாற்றமாயிருச்சுங்க, காலமே வித்தியாசமாக இருக்குதுங்க. அப்போல்லாம் குழந்தைங்க வெளியில் விளையாடுவாங்க காலையில் சாயங்காலம். இப்போ குழந்தைகளே வெளியிலேயே வாக்க முடியறது இல்லைங்களே, அத்தனை சூடுங்க. நான் எங்களுது மூணு தலைமுறையாக விவசாயம்ங்க, அழகான கிராமங்க. காய் கசம்பு மூணு போக நெல், தண்ணி மும்மாறி மாதம் மும்மாறி மழை அப்படிம்பாங்க. அப்படி விவசாயம்னா செழித்து வளர்ந்ததுங்க. இந்த பின்னலாடை தொழில் வந்துங்க சுற்றி இந்த கிராமத்தை சுற்றி எல்லாம் இருக்கிறவங்க எல்லாம் வித்து போட்டு தொழில் போய் வேணும்னு சொல்லி எல்லா கட்டடம் கட்டிங்க, விவசாயத்தை விட்டு போட்டு போய் தொழில் பண்ண ஆரம்பிச்சுங்க. பாருங்க, இந்த கட்டடத்தில் பஞ்சு நூற்பாலைங்க, பூரா பஞ்சு பறந்து வருதுங்க. தண்ணி மாசுபட்டுருச்சுங்க, சாயப்பட்டற கழிவு விழுந்து தண்ணிங்க, தண்ணி கெட்டு போச்சுங்க. விவசாயமே பண்ண முடியாத அளவுக்கு ஆகி போச்சுங்க. விவசாயமாக இருந்தது, 10 குழந்தை 16 குழந்தையெல்லாம் பெற்றுக்கிட்டாங்க. இப்போது ஒரு குழந்தை பெற்றுக்கிறக்கே முடியாமல் இருக்குது. சுற்றுச்சூழல் இப்படி ஆகிப்போச்சே, நாளைக்கு அந்த குழந்தை வளர்ந்து எப்படி நல்லா இருக்கு, அந்த நம்பிக்கையும் இல்லை. நாங்கள் எங்கள் பூமியை சுத்தமாக வச்சுருக்கிறோம்ங்க. இது வந்து இந்த வாய்க்கால் வழியாக வர தண்ணி வந்து எங்கள் தோப்புக்கு பாசனத்துக்கு நீர் பாசனத்துக்கு அணையிலேருந்து பரம்பிக்குளம் அணையிலேருந்து வருதுங்க தண்ணி. அந்த தண்ணியில் சோப்பு கழிவுகள் பிளாஸ்டிக் கழிவுகள் இது எல்லாம் வந்து இந்த பூமியில் படிஞ்சிருதுங்க. எப்படிங்க விவசாயம் பண்ண முடியும்? அரசியல்வாதிகள் விஞ்ஞானிகள் அவங்கெல்லாம் நம்மளுக்கு உதவி செய்வாங்கன்னு எதிர்பார்க்காம நம்மனால் ஆனது ஆடம்பரமாக வாழாமல் தேவைக்கு அதிகமாக வாழாமல் நம்மனால் ஆனது பூமிக்கு என்ன பண்ண முடியும்? Alors des images difficiles et pourtant si communes, si familières d'une humanité qui exploite jusqu'à la corde le monde qu'elle habite sans réaliser l'énorme préjudice qu'elle s'impose à elle-même finalement. Pardon. Le développement humain dépend aujourd'hui de l'exploitation des ressources naturelles, mais cette exploitation atteint, voire excède les limites planétaires. Comment dépasser cette vision planétivore du développement et évoluer vers des perspectives plus durables de nos sociétés? C'est la question que nous allons nous poser ensemble à l'occasion de cette deuxième table ronde. Je vais commencer par vous présenter nos intervenants. Alors, à ma droite, Olivier Poivre d'Arvor. Vous êtes écrivain et ambassadeur pour les pôles et les océans au nom du ministère français des Affaires étrangères. Et vous êtes également envoyé spécial du président français pour la conférence onusienne sur l'océan, UNOC 3, qui se tiendra à Nice en juin 2025. Pardon, merci. À côté de vous, Fanny Quirou-Castro. Vous êtes colombienne, mais vous nous arrivez d'Équateur. Merci d'avoir traversé l'océan pour nous. Vous êtes chef indigène du peuple Witoto de l'Amazonie colombienne et vous êtes aujourd'hui la première femme à diriger la COICA depuis sa création il y a 40 ans. La COICA, c'est la coordination des organisations indigènes du bassin de l'Amazone. Elle représente 511 peuples indigènes de l'Amazonie colombienne. Et à ce titre, c'est la plus grande organisation indigène au monde. Vous vous exprimerez en espagnol et une traduction simultanée sera proposée en français aux personnes qui ont un casque. Valérie Masson-Delmotte, alors doit-on encore vous présenter? Bon, oui, quand même, hein, je vais faire un effort. Beaucoup vous reconnaissent ici puisque vous avez co-présidé le GIEC de 2015 à 2023. Vous êtes par ailleurs chercheuse en sciences du climat au centre CEA de Paris-Saclay, membre du Haut Conseil pour le climat et enfin membre du comité éthique en commun, un comité commun, comme son nom l'indique, à plusieurs instituts, dont l'IRD. Enfin, Pascal Lagarde. Vous êtes directeur exécutif de BPI France, en charge de l'international, de la stratégie, des études et du développement. Merci à tous les quatre d'avoir fait le déplacement jusqu'à Marseille, avec plus ou moins de distance pour chacun d'entre vous, à l'occasion des 80 ans de l'IRD. Alors, quand on parle surexploitation des ressources, l'océan arrive souvent en première ligne. On pense notamment surpêche, exploitation des grands fonds. Olivier Poivre d'Arvor, pour vous, dans la protection des océans est devenue la mission. Quel serait le moyen de dépasser cette triste réalité? Prendre un contre-exemple, et je vais vous parler d'un pays, en fait, pendant ces 5 minutes. Je vais vous parler d'un petit pays qui est la plus petite république au monde, qui est république depuis 1968, qui est située dans l'Océanie, dans le Pacifique,
dans l'ensemble de la Micronésie. Cette petite république, cet État, membre des Nations Unies, s'appelle Nauru. En 1916, les Australiens découvrent sur cette île qui fait environ 20 000 km² et qui compte aujourd'hui entre 8 et 9 000 habitants, découvrent du phosphate. 70% de la surface globale de ces 20 km² de cette île sont très riches en phosphate, y compris en profondeur, un phosphate très pur. En 1916 commencent les travaux. L'Australie, évidemment, est à la manœuvre. C'était la puissance coloniale. Et puis en 1968, Nauru prend son indépendance. Nauru était assez pauvre. Entre 1968 et 1980, Nauru, qui était situé parmi les pays les plus pauvres au monde, devient, grâce à l'exploitation du phosphate par eux-mêmes, le deuxième PIB par habitant au monde en 20 ans, juste après l'Arabie Saoudite. Aujourd'hui, elle est retournée à son sort de pays les plus pauvres au monde, parce qu'évidemment, le phosphate a une fin. Et dans le fond, tout le sujet de l'exploitation des ressources marines, océaniques, qu'elles soient minières ou génétiques d'ailleurs, peut s'illustrer par ce combat que nous tenons, que nous voulons porter dans toutes les instances onusiennes, mais évidemment particulièrement à Nice, à l'occasion de cette conférence des Nations Unies, avec le président de la République, pour un moratoire, une pause de précaution, voire pour nous l'interdiction de ces exploitations des grands fonds marins. Puisque, en fait, toute cette histoire des fonds marins a commencé parce que Nauru, justement, recontacté après ce désastre financier considérable, a décidé, ou plutôt a été décidé par une compagnie canadienne assez connue pour aller chercher là où il ne faut pas aller chercher, dans des conditions désastreuses environnementales. Je la cite pour qu'on puisse bien la taguer. Elle s'appelle Metals Company. Son directeur s'appelle M. Gérald Baron. Je ne veux pas vous passer son portable. Mais comme il cherche souvent à me rencontrer, je l'ai. Et donc, Metals Company a convaincu, après que d'autres aient essayé, cet État de se lancer dans l'exploitation des grands fonds marins. Et tout le débat qu'on a aujourd'hui à ce qu'on appelle la IFM, l'Autorité nationale des fonds marins, part de là. C'est qu'il y a un petit État, 9000 habitants, très respectable en soi, et il ne faut pas le stigmatiser, mais qui veut, évidemment, n'ayant plus rien, aller chercher et aller continuer finalement ce qu'il a fait sur sa propre terre, mais le continuer dans sa zone exclusive économique. Ça en dit long, finalement, dans le fond, de ce que les hommes, au sens large du terme, nous-mêmes d'ailleurs, sommes capables de faire de pire. Et notre sagesse ici, grâce à vous, les scientifiques, et je voudrais vraiment rendre hommage à l'IRD de ces 80 ans qui, comparé aux calottes glaciaires qui me sont familières, est une très jeune institution en termes d'âge. Mais je voudrais vraiment remercier les scientifiques. Vous avez un rôle majeur à jouer. Vous pouvez le jouer. Vous ne jouez pas complètement encore dans ce process science to policy. Il faut vraiment que vos rapports, et c'est le cas maintenant, je pense, avec le GIEC, avec l'IPBS, mais il faut vraiment que les rapports atterrissent sous le nez des présidents, des chefs de gouvernement, à chaque conseil des ministres qu'ils président. Et vos rapports, dans le fond, parce que vous les intimidez, parce que vous savez, parce que vous êtes exigeant, parce que vous vérifiez vos connaissances, vos rapports ont beaucoup d'influence. Et il faut vraiment prendre le pouvoir, un pouvoir au meilleur sens du terme politique, pour indiquer, en effet, sur ce sujet des ressources minières, par exemple, que nous ne sommes pas en situation, avec l'ensemble de la communauté scientifique, d'assurer que des dommages très importants ne seraient pas occasionnés à ces fonds marins et donc à l'ensemble océanique, évidemment. Je ne reviendrai pas sur les détails de ce qui est prévu ou de ce qui est annoncé par les ONG, mais au-delà des discours militants, tout simplement avoir un discours extrêmement ferme qui est dire tant que les scientifiques ne nous ont pas dit « go », mais il faut que vous puissiez dire « go » aussi, si c'est possible, nous n'irons pas. Voilà, Nauru, le cas Nauru, c'est vraiment très exemplaire de ce qu'une population a vécu à travers ce siècle et du désastre qui s'annonce probablement avec les 10 milliards d'habitants qui nous serons 10 milliards en 2050. Donc beaucoup de monde sur une terre un peu petite.
Merci pour cette, j'ai envie de dire, cette belle histoire. Alors, belle histoire parce qu'elle est dramatique, mais c'est ces histoires qui nous apprennent beaucoup, et je la trouve, je la ressortirai, Olivier, parce que sincèrement, je trouve qu'elle est, elle dit beaucoup de choses. Merci beaucoup. Après cette expédition dans le grand large, je voudrais revenir les pieds sur terre et évoquer avec vous, Fanny Quirou-Castro, la lente agonie de la forêt amazonienne. Vous qui représentez les peuples autochtones de l'Amazonie, comment pensez-vous qu'on puisse ou qu'on doive faire évoluer cette vision d'un monde ressources? Bueno, muy buenos días. Primero quiero agradecer a IRD y a su directora Valérie Verdier, con quien tenemos un convenio marco para trabajar investigación en la Amazonía. Muchísimas gracias. A ver, como pueblos indígenas hoy y como todos los ciudadanos del mundo, los ciudadanos globales, estamos preocupados por todo lo que estamos viviendo en tema de cambio climático. Los pueblos indígenas hoy estamos sufriendo grandes desastres por los efectos del cambio climático. Hoy la Amazonía se incendia, hoy la Amazonía sufre las sequías y la pérdida de la biodiversidad es acelerada. La preocupación no solamente es nuestra, sino debería ser de interés global, toda vez que la Amazonía presta los servicios ecosistémicos más importantes del mundo, como es la regulación climática, como ser el sumidero más grande de carbono, y además tenemos sistemas de conocimientos indígenas que son supremamente importantes para seguir conservando este ecosistema estratégico para el mundo. Tenemos que tener una corrección como seres humanos, porque hemos visto en nuestra naturaleza y en nuestros recursos naturales una mercancía. No sentimos como el entorno, no nos hermanamos con los recursos, con la naturaleza, usamos de manera irresponsable nuestros recursos naturales, usamos también de manera abusiva el uso natural de la tierra, depredamos todo lo que está a nuestro alrededor como si no hubiera un mañana. Aquí es donde los pueblos indígenas tenemos un gran aporte a la humanidad de cómo conservar los recursos naturales, de cómo hacer que estos recursos naturales dure por milenios, por muchos siglos, como lo hemos hecho nosotros. Y para eso nos basamos en nuestros sistemas de conocimiento tradicional, que hoy es muy importante poner a dialogar con los sistemas de conocimiento de la ciencia no indígena. Hay que hacer un diálogo intercientífico para lograr un buen desarrollo para la humanidad. Tenemos que ser solidarios entre nosotros mismos y tenemos que buscar alternativas de desarrollo. Un desarrollo mal enfocado puede terminar con nosotros mismos, con la humanidad. ¿Por qué? Porque terminamos nuestros recursos naturales. Hoy hay mucha hambre en el mundo. Hoy hay todos los efectos del cambio climático que produce enfermedades que antes no existía. Hoy nosotros, por ejemplo, vemos enfermedades y animales que antes no existían porque no estamos escuchando a la naturaleza, porque no estamos atendiendo el ciclo natural, o sea, el calendario ecológico con lo que debemos trabajar y utilizar nuestros recursos naturales. Entonces, hoy tenemos que también buscar alternativas de lo que llamamos desarrollo. Y se habla hoy mucho de un desarrollo en la Amazonía basado en la bioeconomía, pero esa bioeconomía no puede ser de depredación, debe ser de cómo usar de manera respetuosa los recursos naturales. Y también como COICA hoy contamos con un Fondo Indígena Amazonía para la Vida, con el que tratamos de
mejorar las condiciones de vida de los cuidadores de la Amazonía, que somos los pueblos indígenas, y también esperamos que se sumen varios a este fondo, porque la idea es mostrar cómo hacer un desarrollo respetando nuestro entorno, cómo utilizar los recursos naturales atendiendo el ciclo ecológico, el calendario ecológico. Y cómo también tenemos unos principios y valores para una economía indígena. Merci beaucoup Fanny. Alors j'ai pris quelques notes parce que malheureusement on a oublié, je réalise et j'en suis désolée, nos intervenants, si vous n'êtes pas hispanophone, vous n'avez pas de casque, donc fatalement, moi j'ai une oreillette. Hein. Donc je vais vous résumer ce qu'a dit Fanny. Est-ce que vous parlez espagnol ? Mais pas de problème, parce que je pense que ça va servir à quelques personnes dans la salle, c'est parce qu'il n'y a peut-être pas assez de casques. Je résume ce qu'a dit Fanny. Pardon. Nous nous faisons du souci pour tout ce que nous subissons au vu du changement climatique. Les peuples indigènes souffrent de conséquences extrêmement importantes du changement climatique. Elles regrettent notamment que nous voyons la planète comme une marchandise. Et pour elles, nous sommes frères et sœurs avec la nature et nous n'exploitons pas les ressources naturelles de manière... nous les exploitons de manière irresponsable. Nous sommes des prédateurs qui n'ont pas conscience de l'avenir que nous devons conserver pour l'humanité et pour l'ensemble des écosystèmes. Et elle se pose la question de comment faire pour que ces ressources naturelles durent pour des milliers d'années, alors que justement les savoirs autochtones ont cette connaissance qu'elle estime nécessaire de propager, et elle trouve indispensable d'avoir un dialogue avec les scientifiques et qu'il y ait une solidarité qui se mette en place entre les chercheurs et les peuples autochtones. Aujourd'hui, dit-elle, on voit les effets du changement climatique chez nous. Elle parle par exemple de maladies animales qui n'existaient pas avant, car nous n'écoutons pas le rythme de la nature. Nous devons trouver des alternatives de développement. On parle par exemple de bioéconomie en ce moment en Amazonie, mais est-ce qu'il faut faire attention à ce que cette bioéconomie ne soit pas une nouvelle prédation finalement? Elle a également évoqué un fonds indigène pour aider au développement de cette nouvelle, d'un développement plus responsable. Et elle espère qu'on arrivera à un développement qui respectera notre environnement. Désolée de résumer tout ça. Merci beaucoup, Fanny, pour cette intervention. Donc une approche plus holistique aussi. On parle donc d'océans, des forêts. Depuis des décennies désormais, l'homme épuise son écosystème, et ce malgré les alertes de la science. Valérie Masson-Delmotte, vous co-présidez donc Éthique en commun, on l'a dit, un comité consultatif créé par 4 instituts, l'INRAE, le CIRAD, l'IFREMER et l'IRD. Donc ce comité consultatif, sa vocation est d'examiner les questions d'éthique que peuvent soulever les recherches. Qu'est-ce que cette surexploitation qu'on évoque pour vous ? Alors d'abord, moi, je vais réagir comme climatologue. Et dans le contexte des 80 ans de l'IRD, j'aime bien me projeter 80 ans dans le futur. Nous sommes en 2104. Allons-y, loin, 2104. Sur la base des connaissances scientifiques, de choix collectifs, de transformation de société, il est possible d'avoir construit à cet horizon un monde neutre en carbone, une condition clé pour limiter le réchauffement, d'avoir construit des choix de société permettant à chaque personne d'avoir accès à une vie bonne, en tenant compte bien sûr de l'équité, d'avoir préservé au maximum les écosystèmes et leur santé, de sorte à finalement assurer les conditions d'un développement soutenable. Et puis regarder vers l'avenir, c'est aussi regarder dans le passé. Et j'aime bien regarder le contraire des mots. Quel est l'antonyme, le contraire du mot ressource ? En fait, le contraire, c'est la dette. Et je fais aussi référence au terme de dette écologique. Entre générations, la dette carbone, entre pays, la surexploitation des ressources, le pillage environnemental, mais aussi des savoirs locaux et autochtones, l'accroissement des impacts du changement climatique et de nouvelles menaces sur l'appropriation de l'espace environnemental des autres par rapport au puits de carbone. Et donc, cette question, c'est celle, collectivement, de notre dette par rapport à l'habitabilité de la Terre à long terme. Et je crois que c'est ça, en fait, dépasser la vision d'un monde ressources. C'est cette réflexion sur l'habitabilité de la Terre, mais aussi la réflexion sur le pendant des ressources, qui sont les besoins,
la réflexion sur la sobriété par rapport aux besoins et la réflexion sur le soin. Et quand on reprend les avis successifs du comité d'éthique en commun auquel je n'ai pas participé depuis une dizaine d'années, on voit le chemin qui a été parcouru, notamment depuis 10 ans. La définition des objectifs de développement durable et l'accord de Paris, un avis en 2018 sur ses implications sur l'éthique de la recherche, qui pose en fait la question de comment intégrer les droits des personnes à une vie bonne, la justice sociale, la préservation de l'environnement, dans finalement la réflexion sur ce qu'est la recherche, ses pratiques, sa traduction institutionnelle. Et je pense que l'IRD est l'organisme de recherche qui a finalement le mieux inscrit cette réflexion autour des sciences de la durabilité, autour de la question du choix, des priorités, des impacts de la recherche, comme une forme de réorientation institutionnelle. Le deuxième ensemble d'avis, qui était en 2022, portait sur les besoins humains, les ressources naturelles et la préservation de la biosphère, avec d'abord un premier avis autour de la question de la gestion de l'eau dans les zones littorales. Et on voit partout des conflits d'usage, des tensions. Cela souligne l'importance de la recherche académique pour contribuer à des politiques publiques garantes de l'intérêt collectif. Cela demande une acuité plus grande, notamment au sud, où les tensions entre le court terme et le long terme sont plus aiguës. Cela demande de comprendre à la fois les cultures institutionnelles dans lesquelles on opère comme scientifiques, mais aussi des gouvernements à différents niveaux, et les cultures professionnelles des acteurs de terrain. Cela demande de nouveaux modèles de mise en débat, où les scientifiques ont le devoir de fournir, de partager l'état des connaissances, mais aussi des incertitudes, d'analyser des solutions alternatives et leurs impacts, avec une vigilance, notamment sur les besoins. Qui définit les besoins? Qui participe? Quels sont les acteurs, leurs intérêts, leur cadre culturel? Et donc, ça pose la question de la contribution de la recherche scientifique à un équilibre fragile entre satisfaire les droits humains, la prospérité, mais aussi préserver l'environnement. Et enfin, étayer le droit démocratique pour que les personnes concernées participent à l'élaboration des décisions. Le comité d'éthique en commun travaille d'ailleurs en ce moment sur la question des recherches participatives. La question des sols, elle pose la question de la vision instrumentaliste, les sols pour aménager, les sols poubelles, les sols pour les matériaux, mais aussi l'éthique du soin, les sols comme héritage, comme patrimoine culturel, comme commun. Et le comité d'éthique, quand il a travaillé sur les sols, a souligné l'enjeu de posture d'experts engagés. Les scientifiques peuvent revendiquer une posture qui est celle de la santé des sols et des communs pour favoriser finalement la délibération démocratique en explicitant les valeurs qu'ils défendent. Et puis en 2023, le rapport du comité d'éthique a porté sur les droits et devoirs des scientifiques face à l'urgence environnementale. Alors bien sûr, il y a la question de l'empreinte environnementale de la recherche, du choix des thématiques, mais plus profondément, la parole des scientifiques dans la vie démocratique, cet enjeu à préserver la liberté de parole, le devoir d'ingérence, la responsabilité des scientifiques à agir avec intégrité, déontologie et humilité. Et puis on a terminé sur la question des grands fonds marins, donc je reboucle en fait sur votre intervention, Olivier, avec la question de leur richesse minérale, mais aussi de leur richesse et leur diversité biologique, seulement 5% sont connus. Mais sur ces 5% connus, on comprend bien cette richesse, cette diversité biologique, ce rôle clé pour les habitats de la vie marine. Et donc ça pose la question, finalement, du gradient entre les connaissances pour explorer, pour exploiter ou pour préserver. Ça pose la question de la finalité de la recherche, de la valeur de la connaissance, le besoin d'une recherche publique, transparente et ouverte, avec les risques de l'ignorance. Ne pas savoir, finalement, ça conduit à une gestion négligente, ne pas préserver ce que l'on ne connaît pas encore, mais aussi les risques associés aux connaissances, le détournement par des acteurs qui n'ont rien à faire des objectifs du développement durable. Et ça amène aussi à s'interroger sur le spectre de la rareté, parce que tout le discours sur la rareté des ressources conduit à vouloir chercher de nouvelles ressources au détriment des communs, plutôt que réfléchir au recyclage, à la sobriété ou à des formes alternatives de solutions technologiques.
Et dans la recommandation sur cet aspect, les grands fonds marins comme d'autres communs, la recommandation en fait, du comité d'éthique en commun, c'est de mettre en premier la préservation de l'habitabilité de la Terre sur le long terme. Merci Valérie pour cet exposé. Ce que je retiens... Ce que je retiens en tout cas de ce que vous disiez, c'est cet antonyme que vous proposez à ressources, donc la dette, qui est très intéressant comme proposition. Alors on a parlé là pour l'instant de l'océan, des forêts, de cette éthique de la recherche. Il y a un oublié là-dedans, enfin pas, un oublié pas tout à fait, parce qu'Olivier, vous avez nommé une entreprise tout à l'heure, donc il faut qu'on parle aussi des entreprises dont le modèle d'affaires se fonde quasiment essentiellement aujourd'hui sur la consommation des ressources naturelles. Pascal Lagarde, au sein de BPI France, vous tentez de faire évoluer tout ça, mais justement, comment ? Merci beaucoup. Je suis très honoré d'être ici pour ce bel anniversaire. Nous avons fêté notre 10e anniversaire. Vous êtes très jeune pour cette assemblée. Bon, mais en fait, on est, je dirais, le résultat de fusions diverses. C'est le premier organisme qui a in fine constitué BPI France a été créé à l'issue de la Première Guerre mondiale. Donc, on est assez ancien également. Donc BPI France, c'est le financeur public des entreprises en France, à la fois en prêts, garanties, investissements, aide à l'innovation, soutien à l'export et accompagnement non financier. Nos liens avec la recherche sont assez forts dans au moins un domaine ou deux. Le premier domaine, c'est le domaine de l'innovation. Nous sommes un des très, très gros financeurs de l'innovation en France. Et pour ce faire, on a des relations très, très importantes avec de nombreux organismes de recherche qui produisent de l'innovation, qui elles-mêmes se transfèrent de plus en plus et de mieux en mieux dans la création d'entreprises technologiques. Et notamment dans un domaine qui devient massif, qui n'était pas il y a 10 ans, mais qui devient massif, c'est tout ce qu'on appelle les green tech. Donc les technologies vertes deviennent, en matière de création d'entreprises innovantes, maintenant très prépondérantes. On ne le sait pas tellement, mais en France, ça devient très prépondérant par rapport aux autres secteurs. Alors c'est très mauvais pour les biotechnologies, mais c'est très bon pour la planète. Donc ça, c'est un premier point. Et deuxième point, on a beaucoup de relations aussi avec des équipes de recherche dans le domaine de l'économie, où on a depuis 10 ans mis à disposition dans... l'esprit de ce qui était dit dans la précédente table ronde, nos données au travers d'un... on a 20 ans, plus de 20 ans de données sur les entreprises en France, parce qu'on les finance, à des chercheurs, et il y a beaucoup de travaux d'évaluation d'impact par ces chercheurs. J'y reviendrai tout à l'heure, si vous le permettez. Donc nous, comme vous le disiez, on cherche à faire évoluer les business models des entreprises, c'est notre vision, au-delà bien sûr de produire des services nécessaires aux entreprises pour ce nouveau paradigme de la réduction de l'utilisation des ressources planétaires, en fait. Donc ça, il y a beaucoup... Ça, c'est l'innovation dont je parlais tout à l'heure. Mais il y a également l'entreprise lambda. On a 80 000 clients par an, BPI France. Donc on a beaucoup de clients qui ne sont pas dans l'innovation. Et ces entreprises-là, elles ont plusieurs problèmes. Parce qu'elles doivent changer, elles doivent faire plus avec moins, ou faire autant avec moins. Notamment sur les sujets, le climat, bien évidemment, qui est notre sujet principal, mais aussi la biodiversité, très important, l'eau, qui est un sujet extrêmement important pour les entreprises, l'éco-conception et l'économie circulaire. Donc on déploie des solutions vers les entreprises, des formations, des missions de conseil non financiers, et puis aussi des soutiens financiers pour faire ces modifications de transition et d'adaptation. Ce que je dois dire, c'est que par rapport à toutes les enquêtes qu'on a menées, et là je vais parler principalement des PME et des ETI, les grands groupes n'ont pas forcément besoin de nous pour le faire, ils ont peut-être besoin de nous pour les pousser mais pas pour le faire. Les entreprises, les PME ETI, en fait, dans la grande majorité des entrepreneurs sont très sensibles à ces sujets, très sensibilisés pour plein de raisons, leur écosystème, ce qu'ils entendent, ou même leur famille, leurs enfants, etc. Par contre, la grande question qui est apparue très vite depuis quelques années, c'est comment faire. On ne sait pas comment faire. On a des vrais problèmes de méthodologie. Et ça, c'est un vrai sujet. Et c'est le sujet sur lequel on s'est emparé. Et c'est très étonnant parce que le premier problème qu'ils nous mettent en avant, ce n'est pas forcément un problème de financement, c'est un problème de méthodologie. Et ça, c'est
très particulier à ce sujet. Et l'autre point que l'on a, c'est essayer de les faire bouger. Donc, qu'est-ce qu'on fait ? On fait du conseil, on leur apporte du conseil, on fait de ce qu'on appelle du porte-porte de masse auprès de ces entreprises. On prévoit d'en voir 20 000 dans les 5 prochaines années. On a déjà mis en mouvement 6 600 entreprises, 6 600 PME. C'est à la fois beaucoup et pas beaucoup. Hein. On doit déployer 35 milliards d'ici 5 ans sur les sujets climat, transition, adaptation et bien sûr biodiversité. Je vais reprendre un terme qui a été pris dans notre activité d'investissement où nos relations avec les entreprises sont évidemment beaucoup plus proches que sur les prêts. Hein, où on n'est pas actionnaire, évidemment. On a le même terme que vous. On parle de dette climat. On calcule dorénavant systématiquement la dette climat. C'est-à-dire, et c'est très important parce que ça veut dire que c'est essayer de faire comprendre aux entrepreneurs combien il va falloir investir dans les années à venir pour changer de modèle. Et ça, c'est absolument fondamental de leur dire, écoutez, on n'est plus comme avant. Il faut réduire la consommation d'eau, il faut réduire la consommation d'intrants, il faut recycler, il faut faire de l'éco-conception, etc. Et pour ça, il faut investir. Oui, vous avez dépassé votre temps, mais 20 secondes. Ouais, d'accord. Pour terminer sur ce point, on a développé également un outil qui s'appelle l'indice de maturité climat, qui est un outil dans lequel nos chargés d'affaires en région, dans nos 50 implantations, discutent une 40-45 minutes, une heure avec l'entrepreneur et essayent d'évaluer quel est leur indice de maturité climat et biodive, en fait, pour essayer de comprendre où ils en sont sur la courbe. Parce qu'il y a un vrai sujet qui est difficile, c'est que tout ça, c'est dans la dynamique. Il faut se mettre dans une dynamique et ce n'est pas un point à l'instant T. Une entreprise est marron ou verte. Non, c'est l'amener à devenir verte. Alors justement, je ne sais pas si je vais être provocante ou là-dessus, mais quand je vous entends, parce que je ne peux m'empêcher de relier, comment elle s'appelle cette entreprise, Metals ? Metals Company. Metals Company, d'accord. Alors, on est d'accord, quand vous poussez, justement, vous allez peut-être tous réagir, parce que je pense que là-dessus, vous dites que bon, vous ne devez pas les forcer, mais vous devez les pousser. Alors quand c'est une jeune start-up qui veut faire la toilette sèche, bon, bah, ce n'est pas très dur, hein, on est d'accord, elle a tout compris, ça va. On est Metals Company, ok, et donc vous envoyez des petits du porte-à-porte, etc., aussi chez des grosses boîtes. Admettons, rentrons dans ce monde-là. Comment vous faites, en fait ? Comment ça se passe ? Parce qu'il faut les emmener. Alors, est-ce que ça veut dire que ces sociétés, qui sont une société minière, j'imagine, ces sociétés minières qui vont exploiter, etc., donc avec un impact climatique, environnemental, ce qu'on connaît en Amazonie, ce qu'on connaît un peu partout, est-ce que ces compagnies, on les raye de la carte ? Est-ce qu'on les forme ? Quelle est votre solution ? En prenant cet exemple. Alors, j'ai peut-être une petite question supplémentaire. Qu'est-ce qu'on fait, par exemple, avec une grosse compagnie Total ? Il y avait une autre option. C'est extraordinaire parce que vous avez pris deux types de sociétés dans lesquelles on n'est pas investisseur ni financeur. Mais Total, mais bravo d'ailleurs. Bravo, parce que, étant ambassadeur des pôles aussi, j'avais remarqué fort justement que vous n'aviez pas accordé la garantie d'État, ce qu'on appelle la garantie d'État, je crois, à Total, qui la demandait pour créer un nouveau chantier pour le à Yamal, pour aller chercher un peu plus d'hydrocarbures, comme si on n'en avait pas assez. Tout à fait clair. Nous avons dans nos exemples, on a très peu d'exclusions dans notre activité. Mais les deux cas que vous me donnez sont des activités exclues, donc j'ai pas de donc facilité. C'est une réponse, un début de réponse. Ça veut dire que une banque comme BPI France se met des limites en disant il y a des gens qu'on peut faire changer et il y a des gens dont l'activité aujourd'hui a un impact tel que c'est leur business model et que s'ils en changent, ils meurent. Donc c'est terminé. Alors, on peut dire ça sous cet angle-là, je suis assez d'accord avec vous. Dans le cas de Total, par exemple, il y a chez Total quand même eu beaucoup d'investissements dans les énergies renouvelables. D'ailleurs, nous avions été investisseurs dans le passé d'un certain nombre de développeurs dans les énergies renouvelables qu'on a
réussi à faire passer au niveau international et qui ont été rachetés par Total. Donc ça, on ne se l'interdit pas, évidemment, bien parce sûr, que ça, ça va dans Total le bon sens. Total Energy qui, effectivement, développe les énergies renouvelables, mais qui représente aujourd'hui encore moins de 1% exactement. De son... Voilà, juste pour les personnes qui ne alors, sauraient pas... Alors, on préfère parler d'énergie décarbonée à BPI France. Pardon ? On préfère parler d'énergie décarbonée à BPI France. Décarbonée. Parce d'accord. qu'il y a une énergie qu'on ne, par contre, qu'on ne rejette pas, qui est bien évidemment le nucléaire. Et mais je pose quand même la question que je commençais à poser sur Metals Company ou si on veut rajouter Total Energy. En Amazonie, au niveau climatique, comment est-ce qu'on emmène ces entreprises à cesser d'exploiter ou de surexploiter les ressources, que ce soit les entreprises minières ou fossiles, ou en Amazonie, on va avoir aussi toute l'industrie agroalimentaire. Que faire ? Est-ce qu'on les interdit ? Est-ce qu'il faut un cadre législatif ? Quelle est votre Fanny ? Que pensez-vous de ça ? Bueno, es un poco complejo esta respuesta porque hay intereses de lado y lado. Pero lo único que nosotros como pueblos indígenas siempre hemos dicho, los recursos naturales no son eternos, son agotables. Nosotros también siempre expresamos y recomendamos es la depredación de la Amazonía afecta al mundo entero, a la humanidad, a la globalidad. Y hemos hecho un estudio sobre la presencia de empresas de combustibles fósiles en la Amazonía y lo que hemos visto es que cualquier industria de este tipo afecta de manera grave, grave la Amazonía. Y ahí es donde nosotros también estamos diciendo la exclusión geográfica de la Amazonía de todo tipo de explotación de combustibles fósiles. No es siquiera por nosotros mismos, sino porque la vida en el planeta se pone en riesgo si llegamos al punto de no retorno de la Amazonía. Los científicos ya han dicho que la Amazonía está llegando a su punto de no retorno por la deforestación, por la contaminación y por todos los efectos que está sufriendo. Y aquí no perdemos solamente los pueblos indígenas, perdemos toda la humanidad y la vida en el planeta. Entonces, esa es la conciencia que debemos tomar. Si necesitamos combustible, necesitamos, bueno, de todos estos, digamos, servicios, pero hay que empezar a poner en la balanza y empezar a equilibrar qué es lo más conveniente, no solamente para nosotros, no podemos ser egoístas con nuestros con las generaciones venideras. Si acabamos nuestro planeta, ¿qué esperan nuestros hijos, nietos que vienen atrás? Entonces, esa es la preocupación de nosotros como pueblos indígenas y además porque nuestros sabios ya han visualizado esto, así como los científicos lo visualizan, también nuestros sabios ven que si hacemos este tipo de actividades en la Amazonía, vamos a acabar con la Amazonía y llegaremos al punto de no retorno, que es lo que no queremos. Y hay que tomar acciones, acciones. Por ejemplo, la bioeconomía puede ser una alternativa. Hay que mirar cómo es que se va a implementar esa bioeconomía en la Amazonía. Hoy hay un grupo grande de instituciones e investigadores, ¿no? Mirando a ver cómo implementar la bioeconomía en un ecosistema tan frágil como es la Amazonía. Entonces, es cuestión de análisis, cuestión de conciencia, cuestión de estudios profundos para poder mirar cómo se puede trabajar en un ecosistema tan frágil. Y así son casi todos los ecosistemas que son claves para la vida en el planeta. Y seguiremos nosotros como pueblos indígenas desde nuestros conocimientos aportando también para que esto no ocurra. Merci, je vous...
Je résume juste pour quelques personnes qui n'ont peut-être pas de casque. Donc, elle nous disait, Fanny, que c'était quelque chose de très complexe, que les ressources naturelles, ça fait très longtemps qu'ils disent qu'elles ne sont pas éternelles et qu'elles vont s'épuiser, et que la déprédation de l'Amazonie a un impact sur le monde entier. Toute industrie de ce type, qu'on parle notamment des fossiles ou des industries minières, ont un impact gravissime sur l'Amazonie. Et donc, ça fait longtemps que les peuples autochtones appellent à la fin de l'extraction des énergies fossiles en Amazonie. Pas que pour eux, mais parce qu'il y a un point de non-retour pour l'ensemble de l'humanité, ce sera une perte pour toute l'humanité. On a besoin de... Alors, bien sûr, elle comprend qu'on ait besoin de carburant, notamment pour les entreprises, etc. Mais on doit penser aux générations futures. Et nos sages, donc les sages des peuples autochtones, eux aussi, ils voient depuis longtemps ce qui va se passer avec ce qui se passe. Tout comme les scientifiques l'ont vu, les sages le voient aussi. Et il faut vraiment réagir. Pourquoi pas avec cette bioéconomie, mais il faut faire des études approfondies pour vérifier qu'on ne va pas reproduire finalement une déprédation de l'environnement. Vous vouliez réagir? Oui, en fait, vous avez posé la question de l'éthique des dirigeants face aux enjeux environnementaux. Et il y a un cadre en fait qui dépasse celui de dirigeants d'entreprises individuelles. C'est celui, en fait, le devoir finalement dans la gouvernance démocratique, dans l'intérêt général, d'identifier au-delà des enjeux de réduction des émissions de gaz à effet de serre, du renforcement des puits de carbone. C'est aussi identifier là où on va avoir des contraintes croissantes dans un climat qui change et ce qu'on peut considérer comme des limites dures dans chaque contexte. Les contraintes sur l'eau disponible, les contraintes sur la biomasse qui peut être prélevée en préservant les écosystèmes et leurs fonctions. Ça pose aussi la question de cette information, la manière dont elle va rentrer dans les modèles d'entreprise, dans le cadre réglementaire. Et ça pose aussi, en fait, fondamentalement, la question, dans les modèles des entreprises, de la question de la sobriété. La sobriété en termes d'eau, d'énergie, de ressources en biomasse, dans toutes ces dimensions. Et puis, y compris sur la manière de construire la demande dans les modèles d'affaires. Et moi, j'ai été amenée à interagir avec des dirigeants, des responsables politiques à différents niveaux, des responsables d'entreprise. Et la chose qui est la plus difficile pour moi comme scientifique, avec le devoir d'intégrité, de prudence, je ne sais pas comment le formuler correctement, c'est d'être confrontée à de l'hypocrisie et du cynisme. Et donc, vous connaissez le greenwashing. Eh bien, on voit en fait des entreprises qui, dans le cadre de leur RSE, du reporting ou financier aux actionnaires, font du washing associé aux objectifs de développement durable, voire en instrumentalisent certains pour servir leurs intérêts au détriment finalement de l'intérêt général. Et même chose pour la relation avec les connaissances scientifiques. Donc, face à ces risques en fait, d'hypocrisie ou d'opacité ou de priorité mise sur des intérêts particuliers, la question qui se pose, c'est comment on met en avant la responsabilité. Donc, pour moi, la responsabilité, elle va avec la transparence. Elle va avec la capacité d'avoir des études indépendantes, d'autorités indépendantes, qui passent en revue les études d'impact environnemental pour s'assurer finalement de leur véracité. Ça va avec la formulation d'objectifs qu'on peut exprimer comme ancrés sur un constat scientifique, science-based targets par exemple, où on voit beaucoup de tentatives actuellement de les fragiliser, notamment sur le périmètre 3 qui est le plus difficile pour la décarbonation. Donc responsabilité, intégrité, transparence, ça demande aussi renforcer les compétences et l'éthique personnelle des dirigeants. C'est frappant de voir le nombre de personnes en situation de responsabilité qui manquent encore de la compréhension de notions de base par rapport aux causes, aux conséquences du changement climatique ou bien aux causes et conséquences de l'érosion de la biodiversité. Donc cette question de la formation de la compétence, elle est importante. C'est aussi en fait l'élargissement de la responsabilité des entreprises ou de l'investissement responsable sur les questions de risque physique. Là, c'est un cadre qui reste à renforcer. Les assurances, bien sûr, le portent, mais ça a besoin d'être décliné, y compris sur les plus petites entreprises. Et puis l'élargir aussi aux métriques qui seront nécessaires pour les écosystèmes et la biodiversité. Et là, on revient sur, au-delà de la raison d'être des entreprises, il y a des exemples inspirants qui montrent que ça peut être transformé, du cadre juridique et réglementaire. Et si on revient sur, par exemple, l'Amazon,
eh bien, il y a bien sûr tout le cadre de la lutte contre la déforestation importée que a voulu se fixer l'Union européenne et dont on voit actuellement qu'il est fragilisé par les intérêts particuliers, notamment d'entreprises, d'industries qui cherchent à continuer à prélever en fait, hein, des ressources dans cette région. Et donc ça pose la question aussi dans ce contexte de rapport de force, du rôle des scientifiques, le devoir d'ingérence peut-être, le rôle d'aiguillon, le rôle de chien de garde des scientifiques pour nourrir le débat démocratique et faire en sorte que les actions qui sont mises en place collectivement sont vraiment dans l'intérêt général partout. Alors je rebondis sur ce que vous avez dit sur le cadre juridique pour donner la parole à Olivier. Quand bon, l'UNOC 3 donc, qui s'ouvrira à Nice en juin 2025, le but est de fixer un cadre légal contraignant autour des océans. Quand on parle de dépasser la vision d'un monde ressources, donc on pense à fixer un cadre légal, ça a été le cas pour l'accord de Paris, sauf qu'on voit que l'accord de Paris n'est pas contraignant, et on voit qu'aujourd'hui on rame quand même pour le faire appliquer. Est-ce que c'est quoi votre solution aujourd'hui dans les négociations qui vont avoir lieu? Est-ce qu'on vise le même type d'accord où on va ramer derrière? C'est quoi la façon de faire appliquer ça? Les entreprises, tant qu'on ne leur fixe pas un cadre, elles rechignent, c'est ce qu'on nous a dit. Oui, oui. Il faut d'abord... Après, je donnerai la parole à Patrick. D'accord. Pardon. Il faut d'abord que les États s'engagent. Et donc, cette conférence où il y aura une centaine de chefs d'État et de gouvernement et les 180 pays membres des Nations Unies pourront s'engager. Par exemple, interdire sur la question de l'exploitation des ressources les subventions illégales, qui sont des subventions d'État, notamment, je pense... à la pêche INN ou à la surpêche. Elles sont nombreuses. Il y a un cadre qui a été fixé par l'OMC récemment, très ambitieux, qui interdit ces subventions illégales, notamment pour la construction de très très grands bateaux, navires qui vont venir racler le fond des océans. Donc c'est très important que les États ne puissent plus subventionner cette surexploitation. Et c'est vrai que Bpifrance est très vigilant, je trouve, dans sa conduite des choses, à ne pas encourager ceci. Il faut aussi que les entreprises s'engagent elles-mêmes. Alors, sur la question, par exemple, la décarbonation du transport maritime, l'Organisation internationale du transport maritime, enfin, l'Organisation maritime internationale, pardon, à Londres, il y a un accord qui est en train d'être discuté, qui va être, à mon avis, assez serré, fin avril, pour l'UNOC, où ces entreprises vont s'engager, en plus des engagements que les États vont porter. Les États sont derrière les entreprises, hein, à l'OMI, évidemment, pour décarboner le transport maritime, zéro carbone 2050. Aujourd'hui, c'est que 3% des émissions de gaz à effet de serre, mais avec le développement de ce transport, évidemment, on pourrait atteindre 10% s'il n'y a pas cette mesure. Et enfin, il y a aussi l'absurdité des hommes. Et je voudrais revenir une dernière fois sur la question des grands fonds marins. C'est que là, on parle d'entreprises qui ont un business model. Bon. Mais sur la question des grands fonds marins, il n'y a absolument aucun business model. D'ailleurs, c'est pour ça que, entre nous, je pense qu'on n'a pas insisté. Je pense que si nous, on avait eu des intérêts économiques, on l'aurait défendu. Mais tout le monde sait que, d'abord, un, on n'en a pas besoin. Les entreprises n'en ont pas besoin aujourd'hui. Hein, donc, il n'y a pas une demande de composants. Mais par ailleurs, il n'y a aucun business model parce que ça coûterait très, très cher pour aller chercher quelque chose qui est relativement incertain. Donc là, on est dans l'ordre de la folie absolue. Et c'est pour ça que, avec vigueur, le président de la République et d'autres pays, maintenant 25 pays, s'opposent à ça. Mais je peux vous assurer quand même qu'on a le reste du monde contre nous, en tout cas. L'absurdité dont vous parliez. Voilà. Alors, on a peut-être... Vraiment une minute pour Pascal et Fanny, vous vouliez réagir aussi peut-être? Voilà. Pascal, vous avez une minute et ensuite la conclusion pour Fanny. Oui, deux, trois petites remarques. Je pense en effet, comme vous le disiez, que la formation est un sujet absolument massif. Nous, on a eu une énorme demande de formation de la part des dirigeants de PME, une énorme demande de diagnostic avec des croissances d'une année sur l'autre de 100% en gros, en permanence, parce que ça les intéresse de comprendre. Ça, c'est le premier point. Deuxième point, sur la réalité des choses, l'implication des scientifiques, on a un manque énorme de données, c'est-à-dire de données sur les entreprises. On a depuis très longtemps des données financières sur les entreprises qui sont transparentes et simples, qu'on peut utiliser. La transparence sur les données factuelles dans le sujet qu'on débat ici, elle n'existe pas. Il y a la CSRD qui arrive. Alors, c'est une normalisation européenne. Je ne vais pas la décrire là. Mais elle est très difficile à atteindre. Et il faudrait avoir ces données de façon simple et de façon ouverte. Et
de façon pas trop commerciale et par ailleurs de façon, je dirais, très tamponnée par la science. Dernier point, je voulais souligner un problème. Quand on parle de transition, en général, on rajoute le mot juste derrière. Et je crois que madame l'a dit, il y a un vrai problème de dire on ne peut pas tout arrêter à tout moment, parce que dans ce cas-là, on va avoir des pans entiers de l'économie qui vont s'arrêter. Donc ça, c'est le principe, par exemple, de la SNBC qui dit qu'il faut commencer par certains secteurs et pas d'autres. La stratégie nationale bas carbone. Mais c'est un vrai sujet, parce que si on néglige le problème social, on va réavoir des problèmes de type bonnet rouge ou des choses dans ce genre-là. Et ça, c'est quelque chose de très difficile à manier, en tout cas, pas pour BPI France, mais pour les politiques. Je pense que c'est un vrai sujet. Merci beaucoup, Patrick Lagarde. Fanny. Bueno, por último, invitarlos a la iniciativa para salvar la Amazonía en un 80% de aquí al 2025. Estamos a puertas del 2025, pero hay una iniciativa para proteger nuestra Amazonía para la vida. Los invitamos a que hagan parte de esto. Y por otro lado, manifestar que es algo real. En Ecuador, en toda la Amazonía, en Ecuador, en Colombia, en Brasil y en todos los países amazónicos, los pueblos indígenas hoy han sido afectados gravemente en su salud, en su vida, en su integridad, por efectos precisamente de la minería, de la explotación de combustibles fósiles. Hay poblaciones indígenas prácticamente exterminándose por estos hechos. Entonces, no puede haber bienestar para un grupo de humanos y muerte para otros grupos de seres humanos. Tenemos que siempre pensar que todos somos seres humanos con unos derechos que el Creador nos puso sobre este planeta para cuidar la vida. Ese es el principio de nuestro origen como pueblo indígena Huitoto de mi pueblo. On ne peut. Elle vous invitait, donc Fanny vous invitait à rejoindre l'initiative Sauver l'Amazonie à 80% d'ici 2025. Il nous reste peu de temps, donc n'hésitez pas. Et aussi vous invitez à l'initiative pour sauver l'Amazonie pour la vie. Elle nous rappelle que les peuples autochtones sont gravement touchés dans leur santé et dans leur vie, tout simplement par l'extraction minière et l'extraction des énergies fossiles, jusqu'à l'extermination pour certains peuples autochtones. Et donc on ne peut pas avoir. D'un côté une population avec un profit pour une partie de la population et la mort tout simplement pour l'autre. Nous sommes tous des êtres humains créés par un même créateur et donc cette conclusion me paraît tout à fait à propos. Merci beaucoup à vous tous, merci d'avoir participé à cette table ronde. Merci.